Kon nos tin kasi 3 luna dunando un kurso pa nos maestronan di klas 3 di 46 skolnan katóliko, pero ban bisa 26 di skol básiko. Ban bisa mas o ménos un 42 maestro, esei mi ke men, i nos tin privilegio, semper mi ta bisa asina, di por trese un tiki di evangelisashon, espesialmente maestronan ku ta topa den klas 3 ku muchanan di resibimentu. Anto nos a pasa diferente stage, nan ban bisa konosé palabra di Dios, konosé sakramento, nan konosé bo mes fe, kon pa sigui Cristo, sakramento di Eukaristia. Anto ban bisa nos a purba di pasa un kaminda bunita, ku nos a yama Trein di Memoria, un gran milager. I e bunitesa tabata ku nos a bai diferente skolnan, ke men pa riba di brug, aki na Noord, na Madiki, na Kolegio Bombini, diferente otro skolnan ku berdat pa medio di SKOA, ku ta berdat e apoyo grandi ku nos tin pa por 30 skol, pues nos a logra algu asina bunita, un kurso pa maestronan di klas 3, pa evangelisá un tiki, pasobra nan ta topa ku muchanan den klas 3 ku ta bai prepará pa risibí. Ta fundamental ku berdat un maestro ku ta para riba un klas i a nos por yuda nan pa nan por evangelisá. Ke men tur kos ta kuminsá semper ku testimonio, berdat? Ku nos, ku nos mes bida. I ora berdat bo ta siña un tiki mas i bo ta duna e instrumento aki pa medio di palabra di Dios na un dosente, ta hopi, pero hopi importante pasobra e ora ei ban bisa nos ta konosé kiko nos mester hasi. E ora ei no tin ningun, ban bisa, ekskusa pa nos bisa mi no tabata esaki o esaya. Anto berdat ta un instrumento hopi importante pa nos tur, pero nos a purba hasi den nos sistema edukativo, den nos skolnan básiko di klas 3 di skol. Danki pa e oportunidat. Manera Pastor Wilder a invitá mi i el a hasi tur esfuerso pa prepará un kurso ku a dura bunita 2 luna, mi ta kere si, di sèptèmber te awor. I ta un manera di yuda maestronan bira un tiki mas parti di loke nos ta yama den iglesia evangelisashon. Evangelisashon ta yega na nos pueblo ku un evangelio, manera e palabra ta bisa, bibu, no? Ku Jesucristo bibu, pa asina e muchanan nan por sinti kontentu di stima Jesus, di kanta, di alabá Señor. Anto, ken por hasi mas mihó ku un maestro? Pasobra un maestro práktikamente ta ekstenshon di mama i tata na kas. Hopi biaha maestronan ta tuma over e trabou ku mama i tata no ta hasi na kas. I ta p'esei mi ta gaba e maestronan aki i mi ta spera. Despues e parti un tiki mas difísil ta ku e palabra o e teoria ta bira práktika. E teoria ta bira práktika ora ya mucha animá pa maestronan, pero espesialmente pa katekistanan di misa, pastornan i mayornan, nan por bai misa, risibí Santa Komunion, hasi tur esfuerso pa biba e fe, ku nan a skucha, e temanan ku nan a trese di la. No, sigur un dia pa nos hopi importante. IKD, manera pastor a menshoná, IKD e parti di kaminda ku ta reforsá nos skolnan. Pastor a tum'é 3 aña pasá, el a tuma e IKD over. Kaminda ku poko poko nan a kuminsá stap pa stap, nan a kuminsá ku e maestronan bishitando tur e skolnan. Manera el a menshoná, 46 skol. I di einan awor ku nan esaki ta promé aña ku nos ta hasi esaki pa ku e dosentenan di klas 3 ku ta bai duna les di komunion. Anto poko poko nos ke hasi tambe pa tur e otro klasnan. Manera pastor a menshoná, e intenshon ta pa esaki ta anualmente i pa wak kon ta programá tambe den schedule. Manera bo sa, nos ta skolnan katóliko, ke men nos tin ku duna godsdienst na skol i ke men tambe nos tin ku reforsá nos dosentenan. Pa parti di nos, di parti di skol, nos ta mira e parti di groei en ontwikkeling di e dosente. Esaki tambe ta un manera di profeshonalisá den e parti di nos instansia, den parti di nos fundashon, komo